Przygotowywałem się do tego kazania, trochę żartowałem, że z tego całego stresu, który teraz, patrząc na to całe zgromadzenie, mogę wyjść i powiedzieć tak. Сьогодні ми зібралися в нашій катедрі, щоб попрощатися. І всі нагле помислили, погреб. Ні. Але сьогодні ми зібралися тут, в нашій катедрі, щоб подякувати Господу за двох нових священників з нашої парафіальної спільноти, Антона та Назаря. Дякуємо Богу за те, що Він також почув наші прохання, які ми несли слухняні поклику Ісуса. Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господа, я жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Сам Він сказав, що все, що ми попросимо від Його імені, це станеться з нами. І сьогодні ми спостерігаємо правдивість цих слів. Антон і Назар почули цей заклик «Іди за мною». Порзутили всього, залишили всього так, як учнів з над озера Генезарет і пішли за Ісусом. І вчора були свідками їх święceń. I te święcenia można przyrównać do, w pewien sposób, do wesela, do podróżnia. No bo wczoraj poślubili Kościół, mistyczne ciało Chrystusa, poślubili te oblubienice Chrystusa. I my możemy powiedzieć, że jako parafia też, tak jak rodzice oddają narzeczonego, narzeczonej, narzeczoną, narzeczonemu, tak i nasza parafia oddaje teraz tych dwóch nowych kapłanów archidiecezji lwowskiej i Kościołowi Powszechnemu. Dywiaczys na naszych prezbiterów radijemo i pyszajemo za nimi. Ich obraz powinien stać dla nas przywodą dla mierkowania. Що таке священництво? У сучасному світі, позбавленому надприродного, важко приймати і розуміти унікальність цієї форми життя. Тож дозволимо святим пастирам та їхнім текстам керувати нашими короткими роздумами про священство. Jak zaznaczył w swojej książce napisanej na 50-lecie kapłaństwa święty Jan Paweł II, kapłaństwo to dar i tajemnica, dar i zadanie. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili. Otóż świadczenstwo jest dar, jaki Bóg proponuje ludyni. Cej dar асоціює з особистою гідністю, якою він користується. Це видима гідність. Чи можна це виміряти людськими показниками? Сам Бог Отець, звертаючись до Святої Катерини Сієнської, мовив: «Са вони моїми помазанцями, і називам їх Христосами моїми. Powierzyłem im rozdawanie mnie samego wam. Umieściłem ich jak kwiaty wonne w mistycznym ciele świętego Kościoła. Godności tej nie ma nawet anioł, a dałem ją ludziom, tym, których wybrałem na mych szafarzy. Uczyniłem z nich aniołów, więc powinni być w tym życiu aniołami ziemskimi». Święty Józef Sebastian Pelczar, którego my znajdowali na liturgii kilka dni w tomu, у своїх роздумах про священне чи життя писав про цю гідність стосовно Святої Трійці. В стосунку до Бога капłani są слугами і посłami Ojca Niebieskiego, powiernikami і zastępcami Słowa Wcielonego, narzędziami Ducha Świętego. Тому Другий Ватиканський Собор говорить про це.
Через особливе таїнство, силу якого пресвітери завдяки помазанню Святим Духом, позначені особливою печаттю і так уподібнюються до Христа священника. А мета, до якої спрямоване служіння і життя пресвітерів, здійснювати славу Бога Отця у Христі. Враховуючи гідність священника, святий Вінсент де Поль стверджує: «Гдибим не був капланом, нігди бим не одважив się ним zostać, так чує się негодним тей świętej władzy. Dopiero в niebie зрозумів wielkość капланства. Natomiast święty Jan Maria Wianney, proboszcz Sars, zachwyca się: «Gdybyśmy ją zrozumieli na ziemi, umarlibyśmy nie z przerażenia, lecz z miłości». Stąd, gdyby ktoś wiedział, co to jest być kapłanem, uciekłby na pustynię jak święci, by nim nie zostać. Te речення нагадує нам про ситуацію, в якій був святий Іоанн Хризостом. Дізнавшись, що громада місцевої церкви хоче висвятити його та його супутника Василія, пізніше Василія Великого, священниками, він втік, залишивши свого друга. Пізніше він пояснив йому свій вчинок у знаменитому творі «Діалог про священство». На щастя, наші кандидати не втекли, бо врожай великий, а робітників мало. Як бачимо, гідність священника у надприродному вимірі є великою, тому всі призначені люди повинні бути обережними щодо небезпеки, яка з цим пов'язана. Вони атакують як ззовні, зі світу, так і зсередини, із людського серця. Про зовнішню небезпеку писали великі душпастирі, такі як святий Григорій Великий або святий Карол Боромеро. І так święty Grzegorz w komini do księgi Ezechiela przywołuje samego siebie jako przykład. Kiedy byłem w klasztorze, umiałem powściągnąć język od niepotrzebnych słów i niemal bezustannie trwałem na modlitwie. Ale później, odkąd wziąłem na siebie brzemię troski pasterskiej, rozrywany różnymi sprawami, nie potrafię skupić się należycie. Ponieważ na skutek sprawowania urzędu zmuszony jestem spotykać się z ludźmi światowymi, bywa, że rozluźnia mnie kiedy dyscyplinę języka. Jeśli bowiem pilnie czuwam nad sobą, stwierdzam, że słabi unikają mnie, a zatem nigdy nie pociągnę ich, dokąd chciałem». Священник є покликані служити іншим в душпастерстві. Однак це не може замінити особисте прагнення до святості. Звідси святий Король Боромео, єпископ Мілана і кардинал писав: «Jesteś duszpasterzem, nie chciej z tego powodu zaniedbywać siebie samego i nie udzielaj się tak bardzo wokoło, aby dla ciebie już nic nie zostało. Masz bowiem pamiętać o duszach, którym przewodzisz, ale nie tak, abyś zapomniał o swojej własnej». У пориві пастирської діяльності ви можете забути про себе. Святий Павло каже: «Прагніть зі страхом та тремтінням власного спасіння». Зовнішні небезпеки можна подолати відносно ефективно. Гірше з внутрішніми небезпеками, бо всі беззаконня надходять зсередини людини, від її серця. І священники не вільні від таких спокус, бо кожен первосвященник був взятий від людей, а також за свої гріхи він приніс Богові спокутну жертву. Вже святий Бернард з Клерво, писавши свій маленький трактат про ступені смирення і гордості, звернув увагу на небезпеку гордості.
Священник наділений такою гідністю може використовувати її для досягнення не Божої слави, а своєї власної. У своєму посланні до римлян святий Павло писав: «Не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать», каже святий Петро. Яскравим прикладом реалізації цієї чесноти в його житті, в своєму житті, є вже згаданий святий Кароль Боромео. Хоча його дядько, папа римський, підняв його до гідності кардинала та єпископа Мілана, ще як він був молодий, він не використовував це для просування себе, але був смиренним слугою Ісуса Христа. Донині в крипті Мілянського собору, де знаходяться його мощі, можна скрізь побачити латинське слово «humilitas» – «смирення». Таке саме слово знаходимо в гербі нашого єпископа Мечислава. Święty Jan Kapistan w traktacie Zwierciadło Duchowieństwa pisał: ci, którzy są powołani do stołu Pana, powinni promieniować przykładem życia obyczajnego, zasługującego na pochwałę, wolnego od wszelkiej pospolitości i skażenia, żyjąc uczciwie jako sól ziemi dla siebie i dla innych oraz oświecając drugich jasnym rozeznaniem jako światłość świata, niech pamiętają, że najwyższy nasz nauczyciel, Jezus Chrystus, nie tylko do apostołów i uczniów, ale także do wszystkich następców, kapłanów i duchownych wypowiedział słowa: wy jesteście solą ziemi. Jeśli zaś sól zwietrzeje, jakże stanie się na powrót solą? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Dlatego podobnie jak słońce wznosi się na wysokości nieba, tak niechaj świeci światło duchownych przed ludźmi, aby patrząc na ich czyny dobre, chwalili Ojca, który jest w niebie. Najholowniejsze u życi świeszczennika to jego stosunki z bożestwennym nastawnikom, jaki poklikał jego. Dziele o doskonałości duchowej diadok biskup Fotyki zanotował: znałem człowieka, który bolał, że nie potrafi miłować Boga w takim stopniu, jakby tego pragnął. Miłował go jednak tak bardzo, iż stale przeniknięty był gorącym pragnieniem, aby Bóg był w nim uwielbiony, on sam zaś, aby był jakby niczym. Kto takim jest, nie pojmuje wcale, gdy spotykają go pochwały, albowiem w swym pragnieniu uniżenia się nie myśli wcale o swej godności. Dba tylko, by służyć Bogu, co jest obowiązkiem kapłanów. Zabiega usilnie o miłość Bożą, a zapomina o własnej godności, zarzucając ją i skrywając zupełnie w bezmiarze swej miłości ku Bogu. Nie myśli więc o sobie, z pokorą uznawszy się za bezużytecznego sługę. Tak właśnie i my powinniśmy czynić. Uciekać od zaszczytów i chwały ze względu na niezmierzone bogactwa miłości Boga, który prawdziwie nas umiłował. A święty Toma Akwiński stawia się za przykład bożestwennego gospodarza, każe: nie przywiązuj się przeto do szat i bogactw, albowiem podzielili między siebie moje szaty, ani do zaszczytów, bo stał się przedmiotem naigrawań i biczowania, ani do godności, ponieważ uplutrzy koronę z ciernia włożyli na moją głowę. Otrze, mają czyci jakości, takie jak światość, smyrenia, żywawira, lubow do Boga, ta lubow do bliźniego zarady Boga, bażania spasty sebe ta inszych, świeszczennik może wykonywaty zawdania, jakie jemu nawiązuje prynjata gidność. One może być uzahalnieni dwoma: Gloria Dei et Sanctificatio Fidei, тобто слава Божа і освячення вірних. Основними завданнями священників є здійснення таїнств, особливо Євхаристії та таїнства покаяння, а також
проголошення Божого Слова та здорового вчення. «Горе мені, якщо я не проповідую Євангелія», – писав святий Павло. І Тимотей, якого ми згадували з Титом минулого понеділка, закликав: «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй Слово, допоминайся вчасно-невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу». Тоді, як святий Іван Боско, якого ми згадуємо сьогодні, говорячи про стосунки з довіреними йому людьми, каже: «Залецам вам милость Святого Павла, którą оказывал новонавроцому. Często prowadziła go do łez i wytrwałej modlitwy, kiedy wiedział, że tak mało są pojętni i nie odpowiadają należycie na jego miłość. Baczcie, by wam nikt nie mógł zarzucić, że działacie w gniewie. Niełatwo zachować spokój w karaniu, a przecież jest on konieczny, aby się nie wydało, że działamy dla podkreślenia swej władzy albo dania upustu gniewowi. Tych, nad którymi sprawujemy jakąkolwiek władzę, uważajmy za synów. Stańmy się ich sługami, podobnie jak Jezus, który przyszedł służyć nie zaś, aby mu służono. Niechaj zawstydza nas nawet pozór chęci panowania. Nie panujmy nad nikim, chyba po to tylko, aby lepiej służyć. Tak właśnie postępował Jezus z apostołami. Znosił ich niewiedzę, brak wykształcenia, a nawet brak wiary. Do grzeszników odnosił się z życzliwością i serdeczną dobrocią, tak że u niektórych rodziło to zdumienie, u innych zgorszenie, u wielu zaś nadzieję uzyskania miłosierdzia Bożego. To też zalecił i nam, abyśmy byli cisi i pokornego serca. Umiłowani w Chrystusie Panu, kończąc te rozważania o kapłaństwie z pomocą świętych pasterzy, które to cytaty zaczerpnąłem z naszego brewiarza, w którym modlimy się codziennie, pozwólcie na taką osobistą refleksję. Kiedy byliśmy z księdzem Rafałem w seminarium, na samym początku, zawsze przygotowywane są na jesieni, pod koniec jesieni, tak zwane Andrzejki czy Mikołajki, coś podobnego u nas też w seminarium na Wesoło, pokazuje się życie seminaryjne. Jednego roku było tak, że zamiast jakiegoś przedstawienia, jakiejś historyjki, był po prostu Mikołaj rozdawał prezenty i piosenki były. Melodie wszyscy znali jako szlagiery, gdzieś tam z radia, a teksty były nowe, podłożone i mówiły o sytuacji w seminarium. I tak jedna z piosenek to była taka refleksja czy wyznanie jednego młodego człowieka, który wstępuje do seminarium. I każda zwrotka to mówiła o tym, że zostałem klerykiem, druga zwrotka zostałem księdzem, nie powiedzmy diakonem, potem zostałem księdzem, potem zostałem prałatem, potem zostałem dziekanem, powiedzmy jeszcze, biskupem. I tak rosło to wszystko, że w końcu ostatnia zwrotka zaczyna się od tego, że mnie wylali. Więc czasami jest tak, że to, co święty Paweł właśnie mówił, że nie gońcie za tym, co wielkie, ale starajcie się być pokornymi. I z tym można też zostawić naszych neoprezbiterów. Dlatego tak można wskazać, że wasza pisnia wrze zakończy lasja, a resztu wy powinni zaspiewać sami.
сідуючи записам, підготовленим для вас первосвященником. Якщо ви підете за ним, ваше покликання не буде фальшиве. Якщо ви заблукаєте, Бог і люди засудять вас. Однак ви не самотні. Вас супроводжуватимуть молитви парафіян та сім'ї. Звичайно, сьогодні чи найближчим часом так звана Маргаритка почне постійну молитву за вас. Ісус завжди буде з вами. Тобто, нехай Бог довершить це благе діло, яке Він почав у вас.